First time night duty thangmani tamong khanai di block no pa sagjora noga no jotono no sari kaham haino hailam sukpiro no rongno ani katal blogo tini hingang kai to tam sanai tini hinga night duty dong ga ba tak tam to ha 6 bujani tam ka sani to soite tam jak hingang tam mamu songnan nai tongo duty o tlangan bagai horo hopung hingai to am suk mane tabok dakti dakti ataun thanai ga ba mai ba suk dakti chawi thangjak lak ga ba aron chainai hinga ang tabok mamu songan nai tongo hinga tini pura sapung muktri thuka night duty indi no ga to mai horo se duty ga ba salo to thanai ga ba ga tini pura sapung kam ga muktri thuka te kya blouse ko ekta supka ga tabok sarini tak thanan bagai mamu rok songa goi ready khai thangnai ta ga nong nai tunan blog no paisa jora tak mamu songnai tabok ga ko aba ja seri tongo abanyo songnai ge yango serbanya naikha ge kitchen bagai serinai songai talangnai keno rongnai tuni blog no paisa jora ai tabok ga ko ang tak sari go duty o tlangnan bagai tin to night duty ka ba mo sejna tomato alu hukai yang ka ta ba ja khaiton ka ge omono songai nai talang sinai horo hopung tong nang ga ba tabo aton thana yang night duty gai atam sini hotni ka asuk dakti to mai sai thangjak lak ngai tala hanai tak sombar nan ready khaiton ka ge tabo songai signa ta ta kai ko sombari dekha tam sanai sombar oi box oi rekha takle bosoni sejna 6-7 bar tuka gakhana khop thoka takle ko sejna taisa gai ko abai songnai ge mono tam sanai sombar oi box rekha ta kholobi tse tongra na munga tu iko tabuk kai muyo alu rekha muna naikha gete kisa tabo alu mani awor samga situ ge tabuk kholobi rekha na bagai reading jauh kata ibu shalar masih sampai hopung matong jauhan tabuk gai tabuk thang nai ar thang ga tango phun tlang ya te ga phun ba se video ngan histara kai hinga nai tun blog no pasak jora bus customer khainai ni hinga tabuk ga sogoi nai kam ro khlai tong laikha night duty ba tai tamsa hot sing ke ba hor pano kama khaile ta sample lok haikang kai patient rok ba thagia ba jotono ma khaile ta ke tabuk kai khaibai nai shrapsa rest khainai singor kok sai tong lai mani ge norong nok nai yang una siru busuk sample kabang ma ge khaile oborong no ge khayo gisa rest khayo amte ke tong lai khata ge norong nai tuni blog no te ba pasak jorai ko yang ono kona amo pura test ini kabang ma phaijak amsok ang je khlaiman rok phus phunung lia i ko saitya tam kha pura mane kam khailayo rest khailayo kisa kok salayo amte ke no bage jani char saitya nga nai thanga i ko nasinu mokolo busung marang khani mokolo yogoi to mai kha tu thulia pura kisa pon thulia pura kampai pasta roko hanyo kisa sa roko kha bisnawo nasiri mokolo butike dubai khani ge narong nai tungdi ani blog no pasak jora hingai omoni pore hingai nogo phai akoi tini hingai to je dino night khayo tan dino hingai jong off mano hinga ba tini hingang kisa self care khanya ni nai parlor phaijak first hingang trading khaijagi tongo tabu trading khaijagi ba loka nai trading khaijagi tongo hingai norong nai tungdi taibo blog no pasak jora norong no phunugoi tonga no hair spa rok bo khaijangnai tini kisa
Tabuk hinggai spa khlaina sigang ani hair onek drying kha buwar rok bari tongkha hinai busuk ni kisa ranan hinai khlaya sigang ni tabuk ranan nai tongo hingke khnai rawinai je busuk ni bubar no khibuinai khlaisinai ta hingke tabuk rai tongo ke nok nai toni ang bisik raya kisi sa busuk simno rajango tamni hingke khnai barang gang asa sajak khnai klok no sajango ge tabuk ngai ko rai pe kha busuk simi kisa ge joto to bubar thangya bai gajana nungbo khnai asuk mane ani here kisa drying uta gang to siram rok simi phullo thokbo phul jagya bagi dang ka family ang kai kwan bu khnai busuk rakhanai kya moni pore hingke khnai rawi shui pai kha tabuk hingka kaham ka hui bithi phusinai ta hingke norong nai tongdi hinggai tabuk hinggai hair kisa kaham ka hubai nai tabuk hinggai bithi phulnai eko oro bithi nai paikha hinggai tabuk hair ro apply khainai bithi no phulnai tabuk kei ko tabuk hinggai reading jak khanai suya goi tabuk bithi phulsinai ang masa saimia process rok but ang ma shu khajung ang spa ro asa khasi khlaijak ya keno ro bo parlor ro khlaina musoi to hangkai location borong ge sungui mano comment no sungdi ang mane a jaga mang bisi ba khlaijago a parlor no keno ro khlaina musoi to hangkai kai comment khlaimano gei ko tabuk ga ani khanayo bithi phului tongkha keno ro nai tongdi blog no paisa jora gai tabuk gai bithi rok phulai aku iko hit khana ba gai ririkha gai nai tungdi norok an blog no pasang jora tabuk hingkai ko a process pai be ya ko bai khanai tesa wash khai shui ko tabuk hingkai pai khata khaibe kya ge tabuk dry khai tongo gai tabuk nai din ro result goti phai nogan tabuk tabuk hingkai ko norong nuk khana khai pai kha silky ngi thanga khaijangmani no khaijangmani tesa kaham ngui ko hingkai pai khata tabuk khaijagai hingkai hair spar mo shu ma khaijago tam ningai hair blood drying ma ni bangi ma khai ma norong khaina musui tong hangkai location boro saimam musung tong ngai comment khai dinga tinin blog am sinong sinai bye bye norong bahing jaka